Diphu rongsopi along kecho mesen ahim akulat penang an dolo. Laso angbong pen pini lethot ta Terang Homestay adung along kecho mesen ahim akulat mate The Bakery House Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirupama Timungpi ahin pen ingpupon. Birthday ahut, ningkan kimi ahut, Christmas ahut pen danglok prekjam aparty ahut hithi along kachingkin pen ajok cake kelong akisung penang an do. Bonta bangso along pen monit kachingkin pen asap kejok van kepadoponji aphan pura pini him akulat mate The Bakery ingpuponlo. Bangso akulat kangpupon ahut Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirupama Timungpi, Longbi Ringti pen danglok kulat ahemphi, Hemphi Hansepi atum chetongdunsi alohi sarpi Secretary Nirupama Timungpi arideng pensi ingpuponlo. So bakery ingpu along aphansi la kantip, sai nangpaklem ponpon. Ingpu pen ingpupon. Bangso akulat along cake lapu-an chot kalisi kaprek kaprek a-product ahim pen danglok lang kedok lapen cake along kenangji a-flavor aling setame longji pusi kulat ahemphi atum pen thanpon. Oh, netum along kelong ke cake ke ajat a-flavor ta longji, lapen bread doji, cookies doji, anke bun, lahai ta longlapji. Cake abang ke any occasion aphan sitame long? Oh, longji. Order te he, longji. Order te longpo. Oh, longpo. Okay, la pini ne biscuit pini ne nangtum methang hem si chebonai lason? Kalang lo, methang si chebonailo, sop ta. Hem along si bonailo. Do home delivery ta do. Netum pipelang mane netum ini ke la khuli le ko pen ta home delivery kethon nambomlo. Oh, ingpupe ko pen ta he. Cake punon sita thon nambomlo. Oh, piponpo. Lapen anparta nanglitum hem totlun pen setame long-ikji. Athe nangli hem nangkepathon kokji avarsai setame long-ikji. Bangso avarsai aphan 9387659484 along humri lote nangli ning kehang ateng pen long-ikji. News report, Karbi Anglong Live.